Tàbí òní ká gbéra wa lé ìfẹ̀mọ́ fáṣẹ̀ mu. Olóyè sì máa kí gbogbo ènìyàn pátápátá. Báwo ni ọ̀kárí ẹgbẹ́sẹ̀ ẹgbẹ̀rún. Ẹ jẹ́ kí gbogbo wa jókòó. Ẹ jẹ́ kí a jókòó. Akọ̀rẹ́. Ẹ lọ bí ilé yìí, ṣé bá ti fèsì náírà ni? Ọ̀gá. Yes, sir. Oh. Oh. Oza ní orúkọ Ògúnṣọ́ Àmọ̀dẹ́kẹ́, ààrẹ ìgbìmọ̀ ìdàgbàsókè Ìmọ̀dẹ́kẹ́ ní gbogbo